Hi everyone, meic guayna ta Khrista zanc khou ruina welcome sw e. Nangniw meic guayna khou Ravguangc tuang chuzaenghmei, Ravguangc tuang suaihiam buna tiiloumei sw kan diu. Thowkumhmei ruina mi tuang channel khou reyliangmei swna mi tuang video hei zaucna bammei nai khwan e tw e thei, nzianlouna subscribe swlou pu o. Ravguangc tuang latkaeng hei media tuang through khou rui chu tang makmei nunc khou tichulou khang, khatni thay tang makmei nunc ta tithaylou khang twna heikumna share sw bammei tuang e. Nangniw meic guayna tuang support hei mpeyna kha kage nai e. Ravguangc tuang guangcdic hei aniw meic guayna baanc guang lana, taanc kariu lana tidai patna bam kho twna invite sw ni bi tuang the. Mi tuang video khou asei hei ai ruina kaganv tingsaeng sina alungning khou kakhan guang bammei tuang latbam asaekcna share salou ni e. Mi kiu thu Christian mpeyna Seitaan ta pingna lung bammei ai ariulou e. Duiraeng tei pingna lung bammei ai ariulou e. Thowkumhmei gaanvsaekc ruina kalummei nunc daeng thangc tatpui ganv khou, kalummei nunc gaanvsaekc ruina, nang kai tuang kaiphun bam tei duai swlou the, nthan mak khe, nthiammei tan the. Mi zaeng khou rui nang kai kaiphun tei zuanc ganv lana baih thangc lungc tat tho twna salou tina, hei di gay kanmei kaiphun tei zuanc ganv kanmei, kapu kapouc nunc rui kaniw khang nramhloumei tuang kaiphun kaguay tei zuanc ganv lana, meic rammei kai khou bahara swna lungc tat datna bam bammei ni mpeyna kha nai e. Duiraeng tei pingna the twna kabam akhat khou rui akhat khou lungcruan lungcruanna tatna bammei ni mpeyna kha nai e. Aniu mi kumna lungc bammei hei nchumh dai nzianmei thiu, aniu Poubauhmei Jisu Khrista khou kachang changna lwmlou e tw e thei, mi kumna lungc bam lak nina re. Bible rui sa e, amei nunc hei ningting makpui zaeng khou rui maan ngam the. Science tuang ningting ta sa tuang rap mak ge. Kandih tuang ningting ta sa tuang rap mak ge. Kummei chau tiki Ravguangc tuang knowledge, Ravguangc tuang ningting maek tipui zaeng khou ruina kaniw kaguay hei maan ngam the twna sa tuang e. Aniu Jisu khou kachang changna lwmlou e tw e thei, Poubauhmei Jisu Khrista ruina aniu khang kazanc khou ngamv kaguayna tiilou the. Ravsic tan thau ganv khang ni aniu khou ngamv tiilou the. Nowmei tei tigay khang ni ngamv tiilou the. Duiraeng tuang ngamv tei nthau ganv khang ni aniu khou ngamv tiilou the. Aniu duiraeng tei, ravsic tei pingna lungc bam dat nina rap mak khe. Kaganv akhat khou mi kumhmei tuang thouduak ni ai ariulou e. Ntumeipui khat ruina guangna sa khwan e, Oja le, akai khou nthiammei mpeyna khat tan the. Nthiammei ruina ata akhatni aganv ana nunc ta attack swna bam bam the twna heikumna sa khwan e. Nzianmei thiu, nang rui ai rui Seitaan tei attack sw bam nimei tuang e. Seitaan rui nang ta attack sw bammei thu lan the. Nang tuang latkaeng ruina Seitaan tei titan bammei tuang the. Nthiammei tan the twna sa bammei latkaeng ruina Seitaan tei nang titan bammei tuang the. Seitaan khang, ravsic khang nang chaeng laalou bammei tuang the. Ai tatlou tatloumei bam khou, ravsic nunc ruina ata howpui ganv khou, ata ping kadutna bam bam ni tuang e. Kazaeng thu, Poubauhmei Jisu Khrista alungh khou lungc bam e. Ravguangc tuang Bumaengh Nthanmei alungh khou lungc bam e. Ai rui Ravguangc tuang latkaeng hei tatlou tatloumei bam khou dindauhna tatna bam bammei tuang e. Ravsic tuang taanv raeng kaguay tei swrana, thakrana tatna bam bammei tuang e. Mi zaeng khou rui ai hei de Seitaan khang danger swmei, Seitaan ruina ata pingna bam bam nimei thau de. Ai rui Seitaan tei pingna lungc bam nina rap mak ge twna heikumna share swlou ni e. Poubauhmei Jisu Khrista tuang latkaeng hei kamun kaneimei thandi baeng khang sung sini ntuk ge twna sa e. Ephesian khou sa e, Ravguangc tuang latkaeng hei bumaengh tuang baengsaeng the twna sa e. Kaganv akhat khou Poubauhmei Jisu Khrista tei Diabol ruina nthiam khwan the, nsan khwan the. Poubauhmei Jisu Khrista ruina mi ding khou tei kamei fasting laa dat ni e twna tat dat kan mak ge. Kamei Ravguangc le, ata nkhavlou tho, Seitaan rui adaeng khou nthiam bam the, tan guang the, nthiammei hei ata kanlou tho twna Jisu Khrista ruina kapna huayney dat kan mak ge. Tiki Ravguangc tuang latkaeng tei kamei rui sin lana Seitaan tei adiak khwan e, Seitaan tei athung khwan e. Mi kumhmei ganv khou Seitaan tei Poubauhmei Jisu Khrista ta ngam makna mpatlouna tat kan the twna sa e. Nzianmei thiu, nang tuang kaikhunc khou duiraeng tan bam bu cho? Nang tuang kaikhunc khou duiraeng swlou bu cho? Nang kaikhunc khou nthiammei tan bam bu cho? Ping riu. Poubauhmei Jisu Khrista tuang latkaeng tei nang sin tho, nang kau ndauh tho. Poubauhmei Jisu Khrista tuang zei khou tigay khang, tiduak khang, kanlou khang ngam nai e twmei nang lung rui lwmna nang sa ndauh tho. Mi kum e tw e thei, duiraeng rui khatni ravsic rui nangniw ta khatna sini tii kabiu ni tuang rap mak ge. Ai bauna mi tuang latkaeng hei sa bammei tuang e. Tabui zaeng khou rui mi tuang latkaeng hei Poubauhmei Jisu Khrista tuang latkaeng e, Ravguangc tuang latkaeng e. Maansei tuang latkaeng sw bam khwan e tw e thei thu lwmsi bam nuh e. Tiki Bible rui sa e, Ravguangc thu saramh mak ge twna sa e. Ravguangc tuang latkaeng hei thu khatna sini amaan dat ni tuang rap mak khe twna heikumna sa e. Nzianmei thiu, aniu mi tuang latkaeng tei sin tip lana, ravsic tei nthau guat pi ganv khou, ravsic tei athung guat pi ganv khou aniu hei suai makna aniu rih ngam puni e twmei ta heikumna salou ni pi tuang the. Meic guayna khou Ravguangc ruina suaihiam bumei tiiloumei sw kan diu. Amen.